tgiunsch vai da fugir ord casa fein sitg. Ti creis mo il veder e fas buc in quitau. Oh, buca peglia tema, jeu sun il lader, ni in assassin. Oz stoi jeu confessar enzatgei. Mes amitgs da medema fai. Oh, buca peglia tema, jeu sun il lader, ni in assassin. Oz stoi jeu confessar enzatgei. Mes amitgs da medema fai. Mumma, nus essan quels, dils quals ti havevas avertiu. Mumma, nus essan quels, dils quals. Finalbe calanda poss jeu vertir sc'in carschiu. In alv e blau fa ei buca tuscher mai pli. Da respectar tablas cotschnas da tschient sun in futiu. Schuob secund vischins el conta spiegel bein il meglier ami. Oh, buca peglia tema. Jeu sun il lader, in assassin. Oz stoi jeu confessar enzatgei. Mes amitgs sun da medema fai. Oh, buca peglia tema. Jeu sun il lader, in assassin. Oz stoi jeu confessar enzatgei. Mes amitgs sun da medema fai. Mumma, nus essan quels, dils quals ti havevas avertiu. Mumma, nus essan quels, dils quals ti havevas avertiu. Mumma, nus essan quels. Mumma, nus essan quels, dils quals ti havevas avertiu. Mumma, nus essan quels, dils quals ti havevas avertiu. Mumma, nus essan quels, dils quals ti havevas avertiu. Mumma, nus essan quels, dils quals ti havevas avertiu. Mumma, nus essan quels, dils quals ti havevas avertiu. Grazie. Mumma, mumma dals Hades live in acziun. Ils Hades, la prüma gruppa da rock chi ha insomma dat la prüma sincler da Mustér, gnü chaneschen quia hoz ait la sala da teater da la claustra da Mustér, chi vess dit alch uschè, chi ha fingià üna claustra uschè bella e lura amo toleranta invers il rock and roll. Che cumün ha eir üna scena uschè gronda da rock, uschè activa cun uschè bleras gruppas e perquai hoz aint la Svizra rumantscha, la scena da rock da Mustér. Live in acziun vail fingià vis ils Hades, Caschiel, Carpiertsch e Remiedi saran la partida Barock e Sigma, la scena da rock a Mustér. Uossa güst eir aint il film da meis collega Gieri Venzin chi ha perseguità las gruppas culla camera. scena da rock da Mustér qua entschiet anno 83 che Hades veva la ciaglia da far musica da saut, da divertiment. Vein nus semplamein dau in concert cun per part agens tocs sin fundament da quei success. Vein nus lu giu la pusseivladad da far ina platta cuort suenter. Quei jeu buc detg, pia lu Remedy, seis uras vevan il num Remedy. Avon che vegnir sillunder a Montscha han lu suenter han giu num Caschiel Carn Piertg Remiedi. Els han lu entschiet cun inaga suenter ed ei da concerts, fan tut in'autra musica. Baroc lu suenter è, ed ei aunc inaga tgei auter, fetg variont. La scena da musica da Mustér. Dus, treis, tschun, sis. Turissem, turissem, es in carissem. Se scufas serrasas, se bases, casas, ti eis in signur. Il problem grond che ho il mument è che jeu level ir sera in sortida, in november, tot è serrau. Ma sco sco vus veseis che davos baghein che jeu in local per la giuventetgna, lu ualti segir il december sei puspei aviert. Daners tempaia, da la puraia, per mo noblezia ti grand promotur, e ti grand promotur. Ti grand, ti grand, ti grand promotur. Turissem, turissem, ti ver egoism, non sai ti alas, survegnan furgialas. E ti fas, e ti fas, e ti fas, e ti fas. Come, cun skis inviern, che giu. Ah. Allora se non ci per hotels un altro, la plan, là, quei manca, quei ti. Oh, ja, qui da plazzas da lavur, plazzas da lavur. Boah, ja. Oi, sche camerier, sche ja. Vessen nus da luvrar cheu ni metter els begls vid ils skis dils turistas. Ja, ja, e poi giu leu, nella plazza da minigolf vessen nus far. Ja, da far ina plazza da maxi golf. Lascia che il mondo con te e te che non mai. Lascia che il mondo con te e te che non mai. Da concerts per nus momentan in Surselva io so buc schi tgei pesont perquei che nus vein ella Surselva in publicum che se repeta adina puspei. Nus vein duas gadas ad onn circa viewers objectiv pusseivladad da sunar en Surselva. Perquei ei per nus momentan pli interessant dad ir a sunar ella Bassa, ella rest della Svizra, contonscher in auter publicum. Lez ei il Salvi, nies sulet tubacader. Siu temperament italian semuossa en discussiuns aschia ch'eis in in tipic bassist. Il David ei quel che fagess il pli bugen ad in concert da duas uras fagess el in da tschun minutas. Perencunter ei lu il Flo plitost la ruasseivladad dalla gruppa. Ei Andi ei atgnamein il tip melanconic da nossa gruppa. Ad el ei atgnamein in che ha influenzau mei ualti fetg cullas canzuns. Il Johnny ha schon quei tip che va cul tgau tra il misch. Aber Sco drov'ins era quei en ina band che enzatgi porta inaga la dretga power. La scena da rock da Mustér ha franc igl avegnir schi vegn scaffiu dapli forums per las differentas gruppas, dapli pusseivladads da sepresentar. Forums è da vart dalla pressa, radio, televisiun, gasettas che ston dar aint curascha a quels. Lu ston quellas gruppas aber haver la curascha da sepresentar savens giu la bassa. Là che vegn miserau cun autras mesiras che mo culla buna veglia. Là che ei autras gruppas dentuorn mintga ch'ins sa mirar sin tgei punct ch'ins ei insumma. Sche quei ei avon maun tut quei che ha detg lu, ha quella szena segir in avegnir. tgi che cloma tei. Spetga, no. Ti sto, ti sta. Vai. No. Spetga, na, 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 no. Ti sto, oh, ti sas. Vai. No. Ussa sen giu, enzatgei che muotta il maun. A ti sentas che enzatgei che fa per tschels, quei che fa el bein esser sez. Sentend che tut ils beins eran atgnamein nagins, crescha tiu in tempel da stedar la speronza da mintgin. Spetga, na, no. Sto, oh, ti sas. Vai. No. Spetga, na, na, no. Ti sto, oh, ti sas. Vai. No. Ti sesas giu cheu en tschel sco biaras ga. Lu patratgas sur dall'amur che ti battias ina ga. E lu quentas quai che ti fas quai, seigi tut per nuot. E cur davon che ti lessas dir, anzi che clama ciao. Stai, spetga! Na, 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 no. So, so, ti sas. Vai. No. Spetga. Oh, no. Ti sto, so, ti sas, yeah. Vai. No. Spetga neu, spetga neu non il toc. E non sa mai sche da spettar o sche da gnir. Spetga neu, in mincha caso nom il toc e la gruppa nom Barock, e nu forza Bar Rock, sco che na le tots hat ina successiun, questo esser in sbagl da stampa. Qua pro mai Flavio Huonder. Flavio Huonder dit a mai avant l'emissiun che dess dumandar che stil da musica che es fan veramaing. Flavio, che stil da musica faivat veramaing? Oh, quei grev dir en dus plaids, forse detg fetg cuort. Ui, forse il stil il chat anavant. Il stil modern? Nein, il stil chat anavant. En er du dice se il stil primitiv. Il stil è forsa buc schi primitivs, aber ils texts ein pulit primitivs. Ussa es uschè cha tü hast adüna dit la scena es pitschna, aber ella è biala, sco che tü dschessas. Ussa qua chi pudess er esser es cha la scena güsta qua a Mustér, o be la Surselva es forsa inschi massa pitschna chi s'pudess ingrondir quella scena cun ir a sunar in auters lös, sco per exaimpel giò la Bassa, vo avais er sunà fingià giò la Bassa. Che experienzas avais fat giò là? Also nus vein fatg mo bunas experienzas tochen uss. Also nus stuein dir, nus essan fetg cuntents, nus essan buc tertgau che nus hagien schi grond success giu la Bassa. Jeu sai mo dir, giu la Bassa ei la scena gronda, aber ei è biala. Sehr flot. Ussa dess amo ün'autra pussibiltà per distribuir quasi vossa musica. Quai füss far üna omelette sonora in üna platta. Perche nu dai amo ingünas plattas da Caschiel Campier Remiedi? Quei plirs motivs. Prema lingia essan nus buc habels da far ina, nus sunein buc bein uonda. Secunda lingia essan nus da finanzialmein buc grad schi bein vidlunder, stos mo mirar si mei sco Resaloni, strusch habels da cumprar ina nova camischa. Forsa in terz punct ei che ussa vein nus gruppas pli giuvnas che vegnan suenter, che forsa meglras che nus, che nus essan buc da ina schiba forsa epi seser sin ella. La vera schi nu dà forsa in avegnir listess ina platta, tü sto ir ussa sunar, Flavio, perche tu vegn giusta da landervia, grazie fich. Intant possa far üna dumonda del Mar. No dus fain adüna pain las istessas dumondas e dumonda tai, uschigliö dumondas tü a mai. Tü hast dit avant aint il film, la scena, sch'ella vegn sustgnüda, schi ha'la üna schanza da surviver er in avegnir. Uossa cosa cul sustegn veramaing in realtà, per exaimpel qui a Mustér? Ma che a Mustér el sustegn super, sch'el fuss adina sco causa, ei bien, aber ei dat lu auters loghens ch'in va che il fiug che buc schi gronds che han quellas gruppas che sunan questa sera in avantatg da casa, sco ins di. Sche fuss dapertut sco Mustér, aber quei vegn forza. Da che, co badasch la differenza tanter Mustér, chi dess uossa quatter, tschinch gruppas da fatta ses n'hai dudi in confrunt cun auters cumüns. Che es propi la differenza? Che vegna fat? Ja, ich fatg musica cun plascher. Quei interessant, jau hai mai mai so declarar quei, quei fenomen da co che quei exactamain cau. Casualmein vein nus entschiet ed auters han fatg suenter, sche nus vessen buc entschiet, crei jeu che zatgi auter vess entschiet. Also jeu sai atgnamein buc declarar quei. In mincha cas es important chi gnia sustgnü la scena. La prossima gruppa, quai es s'inclegia Caschiel Campier Ceremiedi, chi s'han intant fats pronts. Il toc ch'eu dudiva da nom Nua la carezza, na la caretta. L'emprema buna hai dau E ti has lu mirau Cun ils gross schi beau Eu less morir Enzatgei a ti Eu carezzo mo tei Eu carezzo mo tei Eu carezzo mo tei Ti nus essan stai ferms In per l'auter bia meins Jan circa quei di Cu nus essan s'uni Eu less morir Enzatgei a ti Eu carezzo mo tei Eu carezzo mo tei Eu carezzo mo tei. sol morir. Enzatgei a ti avon il, avon il, avon il. Per vegnir emozioni, mica ti a stuevi, stuevi anavos, anavos ti stess. Io le sol morir, enzatgei a ti, eu carezzo nuota, eu carezzo nuota, eu carezzo nuota. Grazie fitg. Io sono John Giuseppe Maria. Mo mi di con mio cavallo tras la praria. Io hanno dato che mio cavallo e mia mandolina. Mo son contento la daman, tocca la sera. Eh! Che io sono in pauper carigliot, fes bugen che nera e velot. Sono in una vagabond, e fes me rispetto. Son buca che dera buca te. Ma quel che las vive via vita in libertad. Io sogno tu che femo al minchia di in brisega. Da sperres bei in der gute hat mehr bouteille. Allez! Che sono in pauper carigliot, fes bugen che nera e velot. Sono in una vagabond, e fes me rispetto. Io lavoro ma minchia e quello fec nuiris. Ma quel che sono durant quei temps il chiamalis. Chi bia proget fa suonare la chitarra e fa viaris. Aschi vegn mai arrogants, aggressivs e gamaris. Che io sono in pauper carigliot, fes bugen che nera e velot. Sono in una vagabond, e fes me rispetto. Caschiel, carnpiertg e remiedi. Quella gruppa chi suna da quists tocs sco Gion Giusep, chi tratta in tema chi occupa no romans in cler fich ferm, nempe ils cowboys, la ballana da la ballada da l'ultim cowboy in Surselva. La scena es pitschna, la scena es bella, però al es eir masculina, l'excepziun ha qui alla maisa Astrid Maissen chi schmacha las tastas pro'ls Hades e chi dis minchatant sana chant ils background vocals, as pudessa dir, chatta eir minchatant uschea lain dir aint il background minchatant, e da tant tuot tes collegas masculins. Na, quell'impressiun vai jeu buc. Jeu quetel, sch'ins fa musica en ina gruppa, sche sto las relaziuns personalas è constar, a tier nus constatan quellas. Also magari sto se forza dir tgei duas ga, ja, forsa schon perché sun ina femna, aber quei è buc mo dals Hades aschia. Tü disch las relaziuns persunalas, però quai chi m'interessess a mai füss eir las relaziuns musicalas. Per exaimpel, che rolla giouast tü cu chi dess ün toc musica? Ter nus essenza sez ascheia che mintgin da nus ha auters gusts da musica. Also la musica che nus lein, che nus fagein buca musica ensemen ei fetg differenta. Also nus vein da musica da jazz, blues e musica classica. Zaco en tschalè che nus exercitein vegnin nus da metter quei sin in numnader. Ei è fetg interessant da far musica sin quella moda. E tü mettas eir minchatant aint il veto per uschè dir, sche sche tschess deciden be da parents. Ja, io sedost schon. Bun, grazie fich. Tü in, in princip hast ti stet far pront uossa per sunar. Prossimamaing vegn pels Hades da landervia qua alla maisa eir Johnny Free. Sche noi eschan fingià pro las duonnas, Johnny, il public preferi da baroc sun femnas, hast tü dit in ear? Gie, nus essan gie mo giuvens, ni also las femnas pli interessantas. Na, jeu quetel co che che nus essan na, quei che ha detg che jeu di, quei che nus vein priu si el studio, al René fatg in interview cun nus, quei era so schöne situaziun verrückt, quei quei san buc prender serius, tgi che ha detg leu. E quai chi disch uossa bain? Yeah. Per exaimpel, quant serius es chi vegn ora prossimamaing ina platta da baroc? Also in ina maxi-single vegn ora cun quatter tocs. Also io sai bu, probabilmente vegn là avon Nadal, sche sai bu, forse in jamna avon, forse per Nadal. Aber eben l'adressa nu ch'ins po tier ei forse la Frisica a Mustér, also la musica frisica, ni schioc in contact cun Jan Dischnott, Cuozot e Mustér. Ok, e scha ünchün, ün fan masculin less cumprar la platta, sche survegn el eir ella. Bun, prossima gruppa es Sigma, quai chi ha mancà amo la scena da rock rumantscha, nempe il hard rock. Pel mumaint sun Signa schon amo ün pain jo ant il schler sun vi dal exercitar e là jo el stat gier 25 con la camera a verer che chi fan. Ciao zusammen! Cun quei vi presentar vus la gruppa da rock Sigma. Io sun il Petschen Bernhard, sun cantadur e bassist. Questo è il David Schnoz, lez è il batterist. Il Ruedi Olgiati, ei solo-chitarrist. Davos ei mio frar pign Alfredo Petschen sco Sinti, sco era il Serafin Petschen, ch'ei chitarrist. Wir senten uns doi, eis agens curios. Aua es et in zappas a mi, die Staunes Beut e cun des Baus, da corpa se quai os cumoi. Larmes. Etesis. Di a mi, ti plaies a mi, Diu che flomma, der crappa el cor, di a mi, con sai gidar, io sento toglie o dal cor. Ciao zusammen! Fermamein ei bischins a siu ruaus. Siara tes egls, siemia dultsch, fai negins quitaus. Ei mondi buc schi mal cul mund sco ins di. Ei bia pli sempel sch'ins auda mo quei ch'ins vul dir. El Libanon fan ei uiara mintgaton. Quei ei schi lunsch naven da tei, dorma vinavon. El Libanon. Mo mintgaton. Ell'Africa dil Sid sieten ei giu mintgaton. Quei ei schi lunsch naven da tei, dorma vinavon. Ell'Africa. Mo mintgaton. Siar ils egls, siar ils egls, siar ils egls e dorma bein. Siar ils egls, siar ils egls, siar ils egls e fai negins quitaus. Sco ti aunc biars che dorman vinavon. A Chile ein las persunas fetg freidas mintgaton. Quei ei schi lunsch naven da tei, dorma vinavon. A Chile. Mo mintgaton. Siar ils egls, siar ils egls, siar ils egls e dorma bein. Siar ils egls, siar ils egls, siar ils egls e fai negins quitaus. Sco ti aunc biars che dorman vinavon. Siar ils egls, siar ils egls, siar ils egls e dorma bein. Siar ils egls, siar ils egls, siar ils egls e fai negins quitaus. Sco ti aunc biars che dorman vinavon. Siar ils egls, siar ils egls, siar ils egls e dorma bein. Siar ils egls, siar ils egls, siar ils egls e fai negins quitaus. Siar ils egls, siar ils egls, siar ils egls e dorma bein. Dorma bain, üna chanzun chi nu promouva la sön, üna chanzun dals Hades. Oz aint la Svizra rumantscha ün pa live in acziun, tanter auter dals Hades, la scena da rock rumantscha. E sper chi det prosmamaing la scena han inscunter cul rock rumantsch aint la televisiun rumantscha. E uossa vegn l'ultim toc culs Hades live in acziun. Questa esser suottastrichà Val Cristallina, üna bella val be quia daspera, però eir üna val persa ün pa. Almain nüglia be pels Hades, la Val Cristallina. Schau cussina flur en Val Cristallina. in iert. Senza prender risguard cul temps indeciert. Sch'jau fuss in utschì el Val Grischablina, Jau sgulass naven cul vent per rapina. Less pli cantar canzuns per carstgauns E vesen mo ils raps che burlan culs tgauns. Sch'jau fuss in camutsch en Val Cristallina. Jau scegliess na fetg capass per rapina. Massa vent nu e lontan. Sch'ei va carstgauns che san tgei che fan. Grazie. Grazie. Yeah.